Pizing ni, June ni 1. Tuni sim ding, Thuhilhkikna a lian 14, a neu 23 pan 29. Sawm ah khat khempeuh hong paipih in, tua hileh pemtate, pa nei lote le meigong numeite hong pai-in tua ante ne-in a gilvah ding uh hi. Thuhilhkikna a lian 14, a neu 28 pan 29. Citna tawh piakkhiatna. Oswald le Biddy Chambers te nih in London ah 1911 pan 1915 kikal Lai Siangtho sang a hon sungin a kithasam mite huh ding cih thuletpi in nei uh hi. Tua thuletpi pen hoih lua liangin college adingin thuhaksapi suak kha ding ci-in London khuamite in lungkhampih uh hi. Oswald in, "Kei vaipuak pen hawmkhiat ding hi a, hong huh ding pen Pasian vaipuak hi," ci-in gen hi. Tua a thuletpi uh a zui ding mi zawntawm se lo uh hi. Hih nupate in a cing mahmah Piangsakpa dan a zui ahi hi. A neihsa nate le ante cingtakin piakkhiatna tawh nungta in midangte a huh ding Pasian in Moses na hilh hi. Kum thum simin sawm ah khat khempeuh hong paipih in, tua hileh pemtate, pa nei lote le meigong numeite hong pai-in tua ante ne-in a gilvah ding uh hi, na ci hi. Ama mite citna tawh a cimawhte Pasian in na huh hi. Hih Chamber-te Pasian muanna pen khauh mahmah a, kansut se loin piakhia uh hi. Pasian zahtak tawntung ding kisin uh a, a khut uh tawh a sepna khempeuh ah thupha sang uh hi. Ei zong Pasian pilna le cimna tungah i kingak kawmin suakta takin i piakhia ding hi. Pasian in ama citna tawh hong makaih in pemtate, pa nei lote le meigongte i huh ding lam hong lak ding cih i thei hi. Piakkhiatna na koici muh hiam? Pasian in na pumpi, lungsim le kha kitangsapna hong koici huh hiam? Pasian aw, ka kisap khempeuh nang na nei hi. Na hoih khempeuh i a nak na hih lam ka thei hi. Nang kong bia hi, Topa. Amen.